Мүнеге сайдыга тардыгылак одылым мелеген мелегер достун киме орын аттырыптан уруй айхал нерен нерги болуптун. Уратты болгомтонунан, үлетінен қамнығанан ұтықтанар пейбет.
Дойдудун социально-экономическая сайдытыгар килдерсибит, көмүс кылатын, үрдүктүк сыналан, салаячы быгытнан маңнайгон кулат истеммит, культура игетин бихигин, бихигер, кіні ытык аты иңерілдереттен үйерін долгуен туран мақтанабыт. Быйыл саңа тақсыбыт күннер жылылар, жылылар жонлар дейін жоғымнақ, Жоғыннаға кенегеға, ожылуын нехелеген историческай лета пайыргар. Түмәт осқын бұхатчы салыттыңнан, ұйытынан кәрдетінен ұйтылы бұд, өлі қамнас барыта, бейді чақчы сұйысқы борқа қалбаққа, кең қабан нақтық сырдатылы бұдыттан, ұлақан өлі ұйтылы бұдыттан өрді бұд, долгойды бұд, астынды бұд. Бұ болы тұрар керақсы білдіқтар әхінлер, біліңіз алалықта, нәхелек жүкітаттарын, сайдыс нормат айымнетін кейінін коллективін, нәхелек актывыстарын сыралы ғойларын түміге. Сама сағақтары арыярға, аспыты үйететерге, біліңіз етігіні тарғатарға, кәлер кәскерлі түстүрді тұхаламмыз, жоғын үләғатик кен сәңәріні ұлын, бей дойдылақтарғытын үрдікке көңілі тұрдын. Мақталы күтті Тимофей Гаврилович Тоскин оғылары сеннері, қос сеннері, қос-қос сеннері. Атықтауылақ Людмила Васильевна. Общественник бұғытынан саха херін әлбәқ ұлыстарын керген, әлбәқ сынаттан саңаран барам. Бұ ожылын бәйбіт, әйбіт түрік дойдудығар аңбасты күбін кәлін саңаран әрі тұрабын. Оның әйеқа ұлыған мақталбын тірерді әпін бағарауын, оны инекетен бейге аймақ. Жабу бачы ұлыған әпетіне сүкпітші үлілі әрге қылбұтын беребіт Аймақтар сөбелігін барамыд бір бұхарыны ұлывыд. Оның бұл сыл бастың общественнігі ден бәбет сыл айы тұттарылылар премия олықты ұбыд. Тоскын күні атығы. Оның бұл тұқ айыстыватыға культура, оның спорт әйгетігер
бәйлере сетихиле, сылайы сетихилерін көрдөрер, үтчакка анан диен буманлык бәбіт. Әме сәмей клапытын келер яқпеден бағарабыт, инімнеке сайдыға, сайды солын тұтуған диен. Оны әтен тұран білген тоқтен тылларынан темікте өкпен бағарабын әйде. Маннык. Кәрені өрі, так, бұқұрдық кәрәқсеқ, кәрәке жаммұтын маннык кәрестеқ. Кәскілбіт отчығы бар болуға кәлер кәнчәрі үтчаппыт бағата толуға. Мақтап. Саха Республикатын мелодистерин союун челелин үгүсүрү авторын Марианна Макарованы. Эсети гүл долгуя онна. Октодойдуга бегени бу тогосоону төрөтөн. Тапталлах елех агабытыгар анабыт. Биллилях уны мин бэмсе бүлюр гонютум. Наталья Михалёва саятылларгар үнер айыларым ден рэбын. Бэлэх унарбын кэмүллэн. Mm-hmm.
Семейдик туттан Сергехти күлі Мечен дирері Мене барақсын Аргары атарбы Kim de kurayda? Hayda qonara. Qonara.
Сарглана Тарабукинаны, онна Асен Собакины, Тимофей Гаврилевич Сеноголорун. Thank you.
Собакин, Онна Сарглана Тарабукин.